We wanna welcome you to Nkqonkqoza Chronicles documentaries, where esi-explora ii-artists zase-Eastern Cape ezikwiwebsite kaNkqonkqoza. Sizama u-unite artists zase-Eastern Cape, sizama nee-followers zase-Eastern Cape zazi ukuthi zingazifumana njani ii-artists zase-Eastern Cape. So yeah, that's what we do. Today kune-group ekuthiwa yi-Price Gang ewinileyo kwi-top 30 ka-April. Besiqala umlontsho uNkqonkqoza website ngo-April, so si-decide uba ne-top 30 every month, kune-winner entsha evelayo. So kwine-Price Gang. After simamele u-music kwayo, ingoma yayo, si-decide ukuthi okay, so yenzele i-music video, because winner kufuneka ibe ne-music video. So we decide ukuthi masishute simple, sishutele elwandle, although singazobonisa ulwandle kakhulu. Sizama ususa laa nto isoloko all the time kubonakala amanzi, kubonakala amanzi, yabo. Every time kushutele elwandle, sakhangela just a location nice soshutela kuyo. That's what we did. Sashutela khona. Kumba fire. Maybe sithule sidlala amakhasi, mede bintatshe kokoko bethe imeso kuphele lencoko vule stock wo sidinge sixhasa bolanga sibolile singathi nebhang lalo nexesha ledrama bethe ngivesi yetham fike sapha genge ekasi ngedrama wo Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Yo, isithila phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Yo, isithila phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko. Oh, one and action. Phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Yo, isithila phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko. Itshomi yakhe kum ndithi ndoyijonga manayo imfundo yey khanithi gu inganentsula zakhe manzi nkulu yeah. Elephant Nation singumndeni mani on the same team, ubheke ufuna ndimsisentini andimane ukucima ne-mansion. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Yo, isithila phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Jo, makhowe yakho smoko Before ndishayela izolo fika bantwana sisikelele saphusha nangona besikoleni ehleli netshomi etsheni Ngicela ukubalisa isitori Ngicela ukudlala phezulu. Okay, 3, 2, 1 and action. Betheni vile banihleba bathi lo bhuti uyaziqhenya eqoniswe izandiqhela ngathi kule futhi isilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko John, come up. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko Jo, isithila phizolo. Sibihleli nezilolo Jo, siphusha umjolo Jo, makhowe yakho smoko. Betheni vile banihleba bathi lo bhuti uyaziqhenya eqoniswe. And the Elephant Nation. Okay, ndiqale usebenza ne-Press Gang ngo-2019, yeah, from ePoison Park, yeah, amajita akhulayo ayenza i-hip hop. Nadibana kanjani? Okay, bafika kum sisi ndinestudio ndirekhoda, bafuna ukundivisa umculo wabo abawenzayo. Then ayeka ndava uba okay, amajita ane-potential. That's okay, it's fine, masirekhodeni, senzeni umculo, sibone uzasithatha phi. Then as iminyaka ihamba ndabona uba okay, hayi, akakhula. Phusha ligame siningi, kodwa sijama cobile ha bhenyika sesudibile, kodwa ndivile ukhaphile. Sorry magazi, asigisi kabi saphapha cebisi esikabani thandile uqoma lengane uqobile genge zabile shubile shushu wehlulekile dasho ngomaka nensika chile buqhoshe kwi-BM ngokunidashe kwi-DM. Ngingabhekasa sikolanga sikolile siphathi nempama man, yeah, ifu inyama nayo ingayifaka amadala man, yeah, thina sikhule siphusha siphana, thina sinoxaka zizwana man, yeah, uzodaka sancanya ngobhuti abadala man, yeah. What up, guys? This is your boy homie Young C from the Eastern Cape. I'm not alone, I'm with my gang. We call it the Press Gang. Yeah. Igama lam ingu-Triple C waseGqeberha kwiKasi Poison Park. I'm a member of a Press Gang. I go by the name Big G. I'm with my homies, Lazila Press Gang, Sitanga again. Okay guys, hello. Lona with the Cloudy with Press Gang from the Poison. Yo family, what's up? Let me introduce myself. I go by the name Young Flame. Yeah, that's what's up. Press Gang yaqala 2019 June. Yayindim ndiseGrahamstown ngelo xesha. Ndadatsha umjita uYoung Flame. Baye Young Flame buya kwam man ngapha eBhayi, ngaske sibulale itrack. Qha Young Flame nawo bengabhilivi uba hayi njani uyakwazi ucula. Ndithi ya foni ikhona into endibhaleyo apha. Yabo ngaske ubuya kwam ngapha eBhayi sikhuphe le way. Sabuya ke sarekhoda itrack yethu kuqala kuthiwa nguCash. Qha sasingarekhodanga apha e-Elephant Nation, sayirekhode kwenye icala. Sakhupha itrack yethu kuqala. Kwafika ke ngoku umjita uYoung C wesithathu apha kuthi. Wafika naye. Qha igama lethu iPress Gang yaqala phaa. Sasifake ezimini, sasikhuphe epoyizini, sasifake nephini, ndayithatha imidako ngokuzothini, yeah. Isixhosa sisiqhuba ngetray, yeah, sasithatha sasikhwelisa iplay, yeah, imidako nayigodisa ekuseni, yeah, yaphinda yabuya ngo-10, yeah, ndayibanda lo mntana u-10, yeah, uzama undenza uBen 10, yeah, uvile ndibambisa istere, yeah, ndancuna kodwa ndikamkweli, yeah, ndatshisa ndiperiperi, yeah, nathi senyuka ngeleri, yeah, iiflowu zininzi azipeli, yeah, isenzo asithetheleki, yeah, sinida ilo yabameli, yeah. Like ndadibana ne-Press Gang around 2020, I think around June if I'm not mistaken. As bendibazi as amajita lapha e-areeni Press Gang, bendihlala nawo nje bendingayazi uba bayacula. And then ndimane siva umculo wabo uhamba apha e-areeni. Then I told the guys uba amajita niyayenza into yenu manje. Then I started chilling with them a lot. We used to go to the studio together. I remember my first time in the studio apha kuzorekhodwa ingoma ethi Bitch What's Up. And then amajita told me, yeah man, I feel like nani, basithi amajita I feel like ngathi nam ndiyayikwazi le nto. So man ke ndizame ubhala nje, I said, nah man, andenze le nto ndiyenzayo mna majita, man. Ngase ni-accept eli hlobo ndililo. Amajita started motivating me kokoko every uba, ah man, kabhale. And then I wrote my first track called Pull Up. I let Young C hear it. He said, okay, that's dope. He'll come up with the hook. And then I gave him the beat. He wrote the hook. He came to the studio, recorded here in Elephant Nation. And then Amajita kept on saying, how grand. And then we Triple C had the remix Pull Up. He said he also likes the song, he wants to remix the song. I gave him the remix. The third song here it was like besihleli nje phaa ko-Cloud, mamela ibeat, and then Cloud bene-50 rand wathi uba dityaniswe ukhutshwe into ekoyo makukhutshwe itrack. My third track was like uKasi. Isixhosa sisifaka ezintweni ya kukhala noma bathi ntswembu ya nditrapha kukhala mamthembu ya bathi mazotshata isithembu ya ndabava bendibiza ngomthembu ya baye nawo banintswembu ya baye nawo basintswembu ya sikholela siphathi. Superman, spoilile siphethe nebhanga, bame ibifu seyilala, bafethe inyawo zinokudala. Okay, mna nepress sidibene 2019, but mna namajita sikhule kunye, but i-press gang yona ndidibene nayo 2019. Apho mna nomjita wam khona umjita oshotayo, yabo. Actually siba yi-six, yabo, singamajita namantombazana amayi-three kapress. Xa siphelele, yabo, umjita wam mna nostorm sadecide uzokhupha itrack apha kaTesbo la njengoDisemba, I think 16 kaDisemba. Sakhupha itrack, igama layo nguDear Beautiful. Sayikhupha le track. Xa siphuma sadibana namajita apha esitratweni, yabo, sabavisa itrack, yabo, ayifile amajita, yaba i-grand track, yabo. Ndayisikhathi eyomayi-three, yabo, bingu Young C, engu-Triple, ibe nguFlame. Amajita andibuza, "How bad man senzini entweni sidibane?" Yabo, yathi, "Akho ngxaki, masidibaneni senzini entweni," yabo. Apha ekuhambeni kwexesha ndathi qi nebeat, yabo, sihleli ekoneni, ndathi qi nebeat, ndathi, "Jo man, how bad ndenze itrack yam yokuqala, yabo, nomnye wenu oyi-one? Otherwise itrack ndiyibhalile, ndigqibile, kushota ivesi eyi-one." Wathi gqibi Young C, athi, "Yakho ngxaki." Sabetha itrack, sayorekhoda. Kha siyirekhoda apha i-first track yam, iyo i-second track yam pho, first track yam nepress gang. Kha niyirekhoda apha, irekhode phezulu equnu, producer kuthiwa ngumona, yabo, Montero ya. Seqala apho 2019 ungena kwam, like ungena officially njengu-2019 nge-17 kaDisemba. Yeah. I'm in the Cynthia. Yeah. Hey, ngingabheka sesipolanga, sipholile siphathi nebhanga man. Yeah, ifu inyama. Nayo ngayifaka amadala man. Yeah, thina sikhule siphushe siphala, thina simaxhakaza izinwana man. Yeah, uzimataka, sancane ngokuthi abadala man. Yeah, ngingabheka sesipolanga, sipholile siphathi nebhanga man. Yeah, ifu inyama. Nayo ngayifaka amadala man. Yeah, thina sikhule siphushe siphala, thina simaxhakaza izinwana man. Yeah, uzimataka, sancane ngokuthi abadala man. Yeah. Students have been a shabi. Bengibesaba. Ndabuka bembiza ngomthembo ya baye no banintswembo ya baye no basintswembo ya sipholile siphathi nebhanga Superman, sipholile siphathi nebhanga, bangayibifu seyilala, bafethe inyawo zinokudala, thina kudala sizama sika sinonqoza kuvala ethi zama sizibhanga ngoku ndihlamba idlanza bhura naxesha latshama wonga bhekasa sipholanga sipholile siphathi nebhanga man. Yeah, ifu inyama nayo ngayifaka amadala man. Yeah, thina sikhule siphushe siphanda, thina sinoxhakaza izinwana man. Yeah, uzimataka sancane ngokuthi abadala man. Yeah, singabhekasa sipholanga sipholile siphathi nebhanga man. Yeah, ifu inyama nayo ngayifaka amadala man. Yeah, thina sikhule siphushe siphanda, thina sinoxhakaza izinwana man. Yeah, uzimataka sancane ngokuthi abadala man. Yeah. Mose sisifake. In terms of making. Yabo, like thina besizixelele like apha no sizahlala until 2004 apha. 2024. Don't go back in time. Sihlala until 2024 apha Eastern Cape, yabo, apha Eastern Cape. Basiyabona like ba akwenzeki into, like asenzi imali apha, siyamuva apha, siya somewhere else. Yeah. Okay, did Joburg for in mind ke for like for hustle yethu. Yabo. So do you guys have a manager? Asiphethwanga thina, bekhona umuntu bezama befuna phofu siphatha nabo, qha yena ma andanze ibe kanjani, yena ngulo besiboleka i-sound system ba masiperform, wathi hayi uzasiphatha sidibanise ne-artist ezithile, but into yakhe ayicaci. Sakwazi ukuthi siyoboleka i-system abe sixelele ba abantu becawa abavumi, masiyotraya kwabanye upastor, kodwa besithi ufuna usiphatha, so asinawo thina manager. So le track le nenze ngayo i music video, guys. Can you guys tell us about that? Yeah, I can tell you guys about the track. Yeah, the track, yeah, it was a one-day track. I wouldn't lie ndithi ndiyibhale inyanga le track okanye like 2 weeks or 3 weeks. Yabhalwa in one day, yarekhodwa in one day. Ndandisecar wash ndinceda ubhuti wam, amajita pulled up, yabo, endiphathele ibeat. Like, I need to hook as uba mna like apha ndiyarapha, ndiyatrapha, but mostly I like hooks. Ndibulala ihook all day. So amajita aza nebeat, ndabhala ihook, abhala ivesi, kwabakho ivesi eyi-one eshotayo. I wrote the verse, saze studio, the producer was here, sa-record. It was a one day track. Hey. Sure. Hey. Sure. Hey. Sure. Usilapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Sure. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Betheni idlula banihleba, bathi lo bhuti uyaziqenya. Eqona ezwe izandiqhela, ngathi kulo futhi sondela, zaqona nobama zomsela. Ups, ekhaya namema, sadlala undize sezimela, xoxa sibali laphela. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo besiphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, maybe sithule sidlala amakhasi. Made ibintatsho kokoko. Bebethe imehlo kuphele nencoko. Vule so stock. Wow, sidenge sexesha sipholanga. Sipholile siphathe nebhanga. Nalo nexesha ledrama. Ubetha ngevesi yethama. Fika uzophapha. Sidenge ekasi ngedrama. Wow. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Jo usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, itshomi yakhe ikum, ndithi ndoyijonga manayo intsundu, yey, khanithi gu inganentsula zakhe manzi nkulu, yeah. Elephant Nation, singumndeni mani on the same team. Ubheka ufuna ndimsisentini, andimani nobucimba nemension. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo besiphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Jo makhowe yakho smoko. Befole ndishayela izolo. Fika abantwana sisihlelele. Siyaphusha nangona besikolele. Behleli nechomi yetsheli. Bekelwa bebalisa izitori. Ukela uthi uhlala phentsholi. Benifuna sigalise tshomi. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Jo usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, isiXhosa sikile and tough, sikile, sikile, sinexesha lalona. Fuck with the budget and reach to the top, and reach to the top. isiXhosa sikile and tough, sikile, sikile, sinexesha lalona. Fuck with the budget and reach to the top, and reach to the top. Usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Jo usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo siphusha umjolo. Jo makhowe yakho smoko. Yeah, usinapha izolo. Press ibihleli nezilolo. Jo. I hope uzoyibukela the next episode kaNkqonkqoza. Iwebsite yethu www.nqonqoza.com, apho ungabukela khona umusic wethu for free of charge, udownload ingoma ozifunayo. If ufuna i-house, ufuna i-afropop, ufuna i-afro soul, ufuna amapiano, ufuna i-hip hop, ufuna ikwaito, any gospel ikhona yalapha local, ungayidownloada for free kuNkqonkqoza. See you next time. Waza ndimisha, ndifike ndangena ngobaswak, kunzima nothe ndimitisha. I'm feeling like Andile Mbisa, nesitayile sesifeyikwa ngabatshana. Kule trap uyafiwa impintwana. If awuphili ngesilolo uzolimala. If awuphili ngesilolo uzolimala. If awuphili ngesilolo uzolimala. Polas, polas, ntwana imbolo ipolas.